Seruling kesunyian. Ketika ku tiup seruling pada senja yang sendu itu, mega-mega berarak menyibak waktu dan langit yang masih keemasan terkoyak. Sehingga pada semesta itu kulihat bibirmu yang tipis, tersenyum begitu dingin, begitu jauh, yang segera memudar dalam bayangan burung-burung yang mengepakkan sayapnya melintas ruang. Meninggalkan semacam teriakan, semacam jeritan, supaya jangan ditinggalkan sendirian menjelang malam yang kelam, yang hitam, yang tanpa ampun menggelapkan perasaan. Daun-daun berguguran seperti waktu yang merobek tanggal pada kalender yang berterbangan di semesta ruang dan menguning di antara bintang, yang cahayanya merambat berabad-abad dan menderu sepanjang jalanan yang terus-menerus menguap dalam fata morgana. Seperti segelas anggur yang kukuyurkan ke tubuhmu dan kucilati kembali dengan 1000 angan-angan yang mendesah-desah seperti ombak pada pantai itu, tempat bayang-bayangmu berjalan diam-diam dengan langkah terseret perlahan-lahan di antara kerang yang berkilatan di bawah permukaan. Kutiup serulingku di tepian angin yang menggerakkan pemandangan dari padang ke padang, dari jurang ke jurang, dari hutan yang satu ke hutan yang terbakar, yang asapnya membubung menggelapkan langit, menjelma kota-kota yang riuh rendah, hiruk-pikuk menebarkan cahaya listrik yang menyilaukan setiap mata yang sudah lama berkaca-kaca dalam kedukaan. Yang tetes air matanya menitik seperti hujan membanjiri selokan dan kanal-kanal. Sehingga perahu yang ditambatkan itu mengapung terbawa arus ke masa yang silam, membawa sejumlah orang yang melambai-lambai meski tiada akan ada pertolongan di dalam lorong panjang yang hanya berkelok-kelok tanpa kepastian. Ibu sedang bercerita tentang penembakan dan saudara-saudaraku yang hilang, tapi aku tidak bisa mendengarkan karena aku sedang meniupkan seruling dengan perasaan rawan yang menggerakkan kenyataan ke dalam diriku yang begitu kosong. Sehingga setiap kota yang mengalir bergaung tanpa perbedaan, tanpa keinginan, tanpa impian, sampai kenangan yang tercetak di atas piring itu tersayat bersama daging hewan-hewan yang dimakan setengah matang atas nama peradaban yang begitu kelabu. Seperti kabut pagi itu yang mendekapku dalam dingin yang mengeluarkan bisikan seperti rintihan berkepanjangan. Seruling kutiup dengan keinginan agar semua ini segera berlalu. Tapi sejarah merayap dari setiap lubang seruling itu sehingga angin yang berdesau membawa pasir menenggelamkan suaranya ke balik debur ombak yang menghempas ke jendela waktu. Ketika kusaksikan rombongan para pengungsi dengan kereta-kereta tak beroda bergerak mengangkut buntalan nasib dalam sorotan cahaya dari sebuah mercusuar yang menggumamkan konser dengan partitur yang ditulis dengan darah yang masih basah dan akan selalu basah dan akan selalu menetes-netes sehingga nada-nadanya yang merah selalu berubah tak tentu arah di bawah lapisan es yang tak pernah mengenal matahari. Dengarlah aku, kata ibu. Setiap malam aku bermimpi tentang jeritan itu. Jerit kesakitan, jeritan pilu. Oh, ku dengar isakan ibu dari malam ke malam. Yang menampung air matanya dalam gelas yang setiap kali penuh disiramkan ke kuburan. Yang hanya ada di dalam hayalan, dalam dongeng-dongeng yang menjadi kenyataan. Di koran-koran bungkus ikan yang menggelepar tanpa belas
yang dikeluarkan isi perutnya dengan pisau bayonet supaya bersih, anti hama dan tanpa noda. Ketika dihidangkan panas-panas di meja kekuasaan dalam cerita-cerita wayang yang mempermainkan bayang-bayang menghitam, memanjang, dan menidurkan sang dalang dalam buayan serulingku yang mimpi-mimpinya keluar masuk di antara badai yang menderu menuju ketiadaan. Aku duduk di atas seekor kerbau, meniup seruling dan melayang ke sebuah taman tempat dirimu bisa memetik bunga melati itu tenang-tenang dan menghirup wanginya yang berbau cinta perlahan-lahan. Namun mega-mega masih saja bergerak menyandera perasaanku yang sedang rawan tanpa persyaratan menyeret pemandangan. Ketika kelam membalikan senja ke dalam gudang untuk dibuka kapan-kapan saja, sesuai pertempuran dalam hutan yang terus-menerus ditebang. Sampai kupu-kupu biru itu bersembunyi di balik kaca dalam bingkai figura dengan sayap gemetar di etalase toko di sebuah plaza yang suatu ketika kau pandang dengan penuh kekaguman. Masih kutiup serulingku ketika kerbauku mulai berjalan melawan waktu. Sambil tetap mengunyah, memamah biak rerumputan yang hijau membentang bak permadani tergelar sampai cakrawala. Yang memunculkan sejumlah penari balet yang berloncatan ketika langit di ujung itu tergulung seperti layar sebuah panggung. Dan kerbauku memasukinya menuju ke dunia yang lain, tempat barangkali saja kutemukan dirimu di balik kelambu yang bergoyang perlahan ditiup angin malam, di balik kesenduan yang tertahan-tahan. Tapi bagaimana mencarimu di antara begitu banyak orang berkuda dengan pedang di punggungnya, yang menyemut di antara gedung-gedung pencakar langit yang tumbuh seperti cendawan menyuburkan belantara kecemasan. Angin menderu bersama waktu dalam darahku ketika kerbauku berhenti mengunyah rumputan dan mengingatkan aku betapa ibu telah jauh ketinggalan di belakang zaman yang telah terlalu lama terpendam. Karena masih terus bercerita tentang penembakan dan saudara-saudaraku yang hilang kepada setiap orang. Sampai suaranya habis, sehingga tinggal mulutnya terbuka dan tertutup. Dan tangannya bergerak-gerak terus mencoba menceritakan bagaimana terjadinya pembunuhan dan pembantaian. Yang menewaskan beratus-ratus orang tanpa penjelasan. Hanya tangisan ratapan dan teriakan kesakitan yang disebarkan angin dan alang-alang yang tumbuh di lapangan sepak bola yang sebenarnya kuburan tanpa nisan. Sambil meniup seruling aku masih mendengar cerita ibu yang telah menjelma nyanyian kesedihan di setiap kampung, di setiap tenda, di gurun-gurun yang jauh yang baru akan kucapai kelak 1000 tahun lagi. Bila kerbauku telah menjadi Shinkansen dan serulingku dimainkan empu-empu komputer di setiap gorong-gorong karena kelelawar yang berterbangan di sekitar danau itu telah membawa pesan bangsa-bangsa yang buas dari planet yang jauh, meski tak sejauh dirimu kekasihku. Buat siapa telah kuciptakan hujan bunga mawar dan seekor kuda terbang untuk menculikmu dalam impian. Burung-burung berterbangan di celah hujan ketika langit semakin temaram dan ada 1000 biola yang menenggelamkan suara serulingku membuat poster-poster tanda bahaya itu berkarat. Dan cahaya lilin di ruang tamu itu membaca nasib di telapak tangan seorang wanita yang sedang berselancar di atas gulungan ombak yang keperakan. Sambil meneriakkan sajak tentang bumi yang telah kehilangan sepi. Dalam diri seorang anak yang bermain skateboard sepanjang trotoar yang diam. Seperti sebuah taman zen tanpa juru kunci. Meski kutemukan sepasang air terjun berwarna pelangi yang berkericik diam-diam seperti keheningan. Bicaralah tentang luka. Ku dengar bisikan saudara-saudaraku. Ceritakan tentang luka tak tersembuhkan itu. Di atas kerbauku yang terseok-seok dalam embusan ruang yang meruapkan bau rumah sakit dan geletar lampu-lampu neon di kapal perjudian. Ku ingat luka dan kecemasan itu. Ku ingat jeritan dan ketakutan itu. Ku ingat dendam dan kesakitan itu. Sampai serulingku mengeluarkan bunyi darah terciprat. Tapi aku tak mengenal lagi bahasa yang beradab maupun yang purba
untuk menceritakan sesuatu dengan kata-kata. Karena terlalu lama terbiasa meniup seruling sebagai satu-satunya cara menyatakan tanda-tanda yang telah lama terkapar di jalan tol menuju ke sebuah surga entah di mana. Yang udaranya tercemar uap berlogam dan wangi parfum lelaki berlipstik merah menyala yang kerinduannya tercatat di balai pelelangan. Deru angin lalu menerbangkan capingku ketika masih saja kutiup serulingku dengan perasaan segala sesuatu akan menjadi beres. Tapi ratusan serdadu yang berbaris di sungai itu menangis dalam cahaya keemasan yang membuat topi baja mereka berkilat-kilat dan laras senapan mereka mengeluarkan bunyi doa dari lumbung desa tempat leluhur kami menabuh genderang dalam pesta-pesta perkawinan tanpa makanan. Karena dari cermin yang dipandang gadis-gadis perawan, terdengar nyanyian bendera dan umbul-umbul pada sebuah pementasan sandiwara dalam akuarium yang terlontar ke ruang angkasa. Diiringi petikan samisen yang berdentang-dentang sehingga anjing itu melolong sepanjang malam. Aku ingin menghentikan tiupan serulingku karena tiada lagi nada dalam hatiku. Namun serulingku terus berbunyi seperti dengungan mimpi abad-abad yang lewat dan akan datang. Seperti dirimu yang kukira tersembunyi di balik debur ombak itu, tapi bernyanyi sendiri dalam dadaku tanpa pendengar dari dunia yang manapun. Karena catatan yang getir itu mengembalikan tinta ke dalam pikiran yang mengunci ruang-ruang kerinduan yang hilang lenyap di telan kekosongan. Kuletakkan seruling itu di atas batu pada hamparan pasir putih di tepi sungai di suatu lembah di bulan. Dan bersama kerbauku kutinggalkan waktu sambil berharap suatu ketika kau temukan seruling itu di suatu tempat tanpa ruang. Entah kapan. Kelak pada masa lalu supaya kau dengarkan suara tanpa bunyi itu yang menurut buku-buku tanpa huruf bernama kesunyian. Jakarta, 18 Juni 1992.